Denizin dibinde midye bir çakıl tanesi alır karnına. O ona sancı verir. O sancıyı gidermek için iç salgı başlar. İçinin çeperlerini kapatır o sancı, ona sadef deriz. Nihayet denizin üstüne çıkar. Nisan ayında Nisan yağmurunu bir damla alır ve kapanıp dibe iner. Bir damla Nisan yağmurunu o salgıyla, o sancı eşliğinde uzun müddet içinde tutar ve inci hasıl olur. Sancıdan zuhur eder inci. Elleri cebinde merdiven çıkılmaz. Biraz sıkıntı çekmeden, bir anam dedi ya, rezil olmadan vezir olunmaz. Sıkıntı çekmeden maksada ulaşılmaz. Bir nimet ele geçmez. Sıkıntılardan kaçma. Eğer Yusuf Aleyhisselam gibi itibar görmek istiyorsan, kuyunun dibine düştü, hapse atıldı, işkenceler gördü, neler neler çektikten sonra Mısır'da sultan oldu.